Ces kuv yeej tsis quav ntsej li lawm, tab sis thaum txog lub 9 hlis, lub 9 hlis vas thib 25, Hmoob Culture thiab Lis Ceeb thiab Txiaj Lwm thiab Nplaj Qhua lawv tuaj sib tham nyob saum office xab ob saud. Ces Lis Ceeb tau hu rau kuv, Lis Ceeb tau hu rau kuv tias Ntsuaj na, hnub no peb tau tuaj mus sib tham txog tsiab peb caug, txog nim no, hnub no koj puas khoom khoom no koj tuaj peb sib tham. Ces kuv thiaj rau Lis Ceeb tias, kuv tsis muaj feem lawm na, rau qhov lawv twb tsis yuav uas nim no peb cov npuaj ne, lawv twb tsis yuav peb cov npuaj, lawv ua lawv xwb ces lawv ua lawv na. Mas ua ntej thaum Vib Lais lawv deny rau tus npuaj ntawd ces kuv yeej hais rau Vib Lais tias, yog li ntawd ces thaum nej xav tau nyiaj ces nej hais peb, yog chim no ces nej tau nyiaj lawm ces nej tsis kiag lawm ces hais li no, kuv tsis nrog nej lawm, yuav li nej hais tab sis thaum nej yuav mus nqa nej daim contract nyob nram fairground mas nej tsis muaj ib lub npib liab na, ces nej tuaj kom peb sawv daws pab nyiaj, muab nyiaj rau nej coj mus. Yog peb tsis muab ces nej yeej mus nqa tsis tau daim contract, vim lawv yuav 5,000 dollar coj mus deposit, lawv mam muab daim contract rau nej, nej thiaj muaj cai los muag rooj muag tog. Ces yog li no no ces hnub no yog nej tsis yuav peb cov neeg li lawm no ces kuv tau muab 1,000 rau nej, nim no coj mus cam daim contract ces kuv yog yuav kuv phav nyiaj ntawd rov qab, ho kuv tej nyiaj 20 peb caug txhiab kuv tau pab nej yav tag los, tau pab Hmoob Council yav tag los ces kuv tsis thwm dab tsi, tsis hais dab tsi kav liam, xij peem. Tiam sis ntawm phav nyiaj nej tuaj kom peb muab 5,000 es nej coj mus deposit ntawd ces kuv yuav kuv qhov ntawd rov qab, rau qhov tias tam sim no nej twb muag rooj muag tog tau nyiaj lawm. Ces after ntawd tsis ntev ces kuv thiaj li tau mus hais kom lawv thim kuv phav nyiaj. Ces lawv tau thim kuv phav nyiaj rov qab rau kuv raws li uas ntawd. Tiam sis lawv tsis qhia rau Lis Ceeb ces Lis Ceeb tsis paub na. Ces hnub uas lawv sib tham vas thib 25 lub 9 hli ntawd ces Lis Ceeb thiaj hu kuv li puas tas kuv tham ntawd kom mus nrog lawv sib tham txog lub tsiab peb caug yuav vas phem ua li no thiab ces kuv thiaj hais rau Lis Ceeb tias es lawv twb tsis yuav peb lawm, lawv tsis yuav peb lawm ces peb tsis muaj feem lawm, rau qhov tias cov npuaj lawv twb muab turn down tag lawm, ces kuv tsis paub yuav mus nrog lawv sib tham. Ces Lis Ceeb tias tsis tau li na, tej no koj txhob txhawj, kuv mam li take care, tsis muaj dab tsi li. Ces kuv tias ua yog tias koj xav li ko, koj tias koj tsis paub tej ko koj hais tau ces yog tias koj hais lawv kam txais cov npuaj ces kuv ua xwb mog, tsis muaj teeb meem dab tsi mog na. Ces tab sis kuv los koom tsis tau, es koj mus tham li cas ces yog lawv txais ces ua xwb tsis muaj dab tsi. Ces Lis Ceeb thiaj mus nrog lawv sib tham. Ces lawv sib tham lub 9 hli vas thib 25 nyob rau saum no Hmoob Culture lub office. Ces thaum lawv los tham tham tag lawv cov hauj lwm ces Lis Ceeb ntaus xov tooj rau kuv. Thaum lub sij hawm lawv koom pab xua mas Lis Ceeb ntaus xov tooj rau kuv ces kuv tsis paub tias Lis Ceeb muab lub xov tooj ntawd tso speaker los yog Lis Ceeb muab ntaus es muab tso kom lawv sib tham kuv hnov xwb os. Ces kuv tsis paub qhov ntawd tiam sis mas Lis Ceeb muab hu kuv tas ces kuv txais ces Lis Ceeb muab tso qhov ntawd ces lawv tham li cas hauv ces kuv yeej hnov tib si. Ces lawv tham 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 tag ces lawv los hais txog ntawm rau tus npuaj ntawd. Ces kuv hnov Lis Ceeb los hais txog rau tus npuaj ntawd ces no Mitch hais tias ntawm rau tus npuaj ntawd yog Lis Ceeb tseem txais rau tus npuaj ntawd los ntxiv lawm mas Ntsuag tsis rau tus npoj ntawd mas tom ntej no ces Ntsuag rau tus npoj ntawd ntxeev kiag Lis Ceeb lawv xwb. Mitch hais cov lus no. Ces Lis Ceeb hais rau Mitch hais tias lwm cov mas nim no yuav tau yuav tab sis tus Victor mas tsis yuav. Tus Victor no mas yog Victor Yaj, nim no ua counselor nyob tim City College. Victor mas tsis yuav, tab sis dua li cov yuav los nyaj tsis ua cas. Ces thaum Mitch hais lo lus tias yog Lis Ceeb lawv tseem txais Lis Pov Yab rau tus npoj ntawd ces yuav muab Lis Ceeb lawv ntxeev ib hnub tom ntej no ces kuv thiaj sau ntawv text ntawv rau Lis Ceeb hais tias tus yuav ntxeev koj tom ntej no yog Mitch na, nws tsis yog kuv. Tus yuav ntxeev koj mas yog Mitch kiag, koj tsis ntseeg koj mloog mus. Ces kuv muab lub xov tooj khwb lawm. Ces kuv muab lub xov tooj khwb lawm. Kuv muab lub xov tooj khwb lawm ces no cov Lis Ceeb lawv sib tham lawv li cas qhov ntawd rov tod lauj. Ces thaj tsam li ib xuab moos tom qab, ces Lis Ceeb hu xov tooj nrov nrawv nreev rov qab tuaj rau kuv na. Tab sis kuv saib yog Lis Ceeb ces kuv tsis teb, kuv tsis teb. Ces Lis Ceeb hu xya zaus nkaus, kuv tsis teb. Ces kuv tsis paub hais tias xyov yog Lis Ceeb lub siab lim hiam es lub ntuj pab es Lis Ceeb tsis tua Lis Ceeb lub xov tooj es thiaj li kaw voicemail tau rau hauv kuv lub xov tooj los yog li cas. Ces kuv lub xov tooj kaw tau Lis Ceeb cov lus uas Lis Ceeb qhov kuv thiab peb tsev neeg chim thiab tu siab tshaj plaws yog qhov no nkaus xwb. Lis Ceeb xam maj los cem, no tsis yog cem kuv xwb, tseem yog los cem rau peb tsev neeg hais tias peb tsev neeg Hmoob Vwj no kom lawv paub hais tias yog ib tsev neeg phem tshaj plaws nyob qab ntuj no. Peb tsev neeg Hmoob Vwj no ib tsev neeg phem tshaj plaws nyob qab ntuj no. Peb mus nrog no Nais Phoo Vaj Pov lawv los tsis haum lawv. Peb mus nrog huab tais Nplog los tsis haum huab tais Nplog. Peb mus nrog tsev Phas Nyas Tub Npis Lis Foom lawv los peb tsis haum lawv tub Suav lawv. Peb yuav mus nrog Paj Kaub los peb tsis haum Paj Kaub li. Tam sim peb mus nrog Nplog Liab los peb tseem tsis haum Nplog Liab qees. Li Ceeb hais na, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, Li Ceeb yog ib tug paj thas tuav 18 xeem. Yog muab hais ces loj kawg kiag, tuav Hmoob no, tuav 18 xeem ces tuav Hmoob. Es Li Ceeb hais cov lus li no rau hauv koom paj xoom, ces peb tsev neeg Hmoob Vwj, kuv xav noog nej ib tsoom Hmoob, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov coj noj coj ua, ib tug thawj coj tuav Hmoob li paj thas Li Ceeb, es nws siv cov lus no, puas yog ib tug zoo thawj coj? Xav kom nej xav qhov no. Yog peb tsev neeg Hmoob Vwj, Li Ceeb twb pom tias peb phem npaum li no, ua cas Li Ceeb ho tuaj thov peb kom peb tuaj pab Li Ceeb thaum Li Ceeb yuav tuag na? Li Ceeb tuaj thov peb muaj txiag muaj ntsig lawm, peb tuaj pab Li Ceeb no vim peb xav tias Li Ceeb yog ib tug zoo thawj coj yuav ua dab tsi ua ncaj ncees rau saum lub rooj ua rau peb Hmoob no na. Es nyiaj txiag dag zog tswv yim ib puas tsav yam peb pab, vim peb yog ib tsev neeg peb nyiam kev ncaj ncees, peb ntshaw txoj kev sib hlub. Es peb pab Li Ceeb los txog hnub no na, es Li Ceeb los hais cov lus rau peb. Kuv yuav muab cov lus tso nej mloog os. Kuv tsis yog lam tham Ncauj dawb hais ncauj lus na, cov lus no tseem ceeb heev, kuv thiaj muab rau nej, kuv muab rau nej hnov kiag hmo no. Thaum peb hnov cov lus no tag, peb tsev kwv tij, peb thiaj los sib tham tias ua li peb no ho phem npaum li cas. Yog peb phem npaum li Ceeb hais no, peb twb tsis tau nrog Nais Phoo Vaj Pov lawv ua ib rooj plaub ne, peb twb tsis tau nrog Tub Suav lawv ua ib rooj plaub qhov twg ne, peb tsis tau nrog tsev neeg huab tais Nplog no ua ib rooj plaub ne, peb tsis tau nrog Paj Kaub lawv ua ib rooj plaub qhov twg ne. Yog Paj Thaj Lis Ceeb zoo npaum Paj Thaj Lis Ceeb hais no, ua cas Paj Thaj Lis Ceeb ho sau laj mej pej xeem sawv daws ua plaub rau Hmoob International Year mas, ua plaub rau Nais Phoo Vaj Pov lawv mas? Nej cov ua niam ua txiv, nej cov coj kev ncaj ncees, nej sim muab los xav saib, es cov lus Lis Ceeb hais no, yog hais rau nej no nej puas siv tau? Hais rau nej tsev neeg nej puas siv tau? Hais rau nej xeem neeg na, kuv hais tsev neeg no yog xeem neeg na. Peb kwv tij peb tau los sib tham, peb thiaj tias peb xav kom txawm yog Lis Ceeb hais li ntawd los tsis tas Lis Ceeb xwb, tseem tshuav lub koom haum Hmoob Lis, lawv yog tus xa Lis Ceeb tuaj sawv cev lawv rau hauv kaum yim xeem, Lis Ceeb thiaj tuaj tau. Yog lawv tsis xa Lis Ceeb yeej tuaj tsis tau. Yog li peb xav nrog lawv tham, muab cov lus no tso rau lawv mloog. Es yog peb ho txhaum qhov twg los txaus thov peb thov lawv, txaus kho peb kho lawv. Tab sis ho yog peb tsis txhaum, peb tsis muaj npaum Lis Ceeb hais, peb yuav tsis kom lawv thov peb, tiam sis kom lawv txhob hais ntxiv lawm, vim peb yog Hmoob neej Hmoob tsav. Peb hais li no rau lawv lub koom haum Hmoob Lis nyob hauv Fresno no, tus coj yog Paj Kaub Lis. Paj Kaub xam maj tsis muaj peev xwm hais. Paj Kaub muab peb refer mus rau lub koom haum Hmoob Lis USA, tuav tag nrho lawv cov Hmoob Lis nyob Amelikas teb no. Lub ntawd thiaj li yuav yog lub hais tau Lis Ceeb. Thaum mus txog lawv lawm, lawv pab tij xej tib yam nkaus, lawv tsis muaj peev xwm los taug qhov teeb meem uas Lis Ceeb saib tsis taus peb, Lis Ceeb cem peb no. Lawv yog ib lub koom haum Lis National lawm, USA lawm. Lawv twb tias lawv no yog nom txwj nom laus puag Nplog teb tuaj ne, es tej yam teeb meem no xwb lawv twb tsis kam los taug no, ua nej sim xav saib. Ho peb tsev neeg Hmoob Vwj no, peb xeem neeg Hmoob Vwj no yeej tsis tsim nyog lawv yuav los nrog peb ua neej ua tsav ua kwv ua tij sib hlub los. Es yog tias qhov teeb meem no xwb lawv twb tsis los keb khais kom sawv daws muaj txoj kev sib nav thwm sib raug zoo. Es lawv yog cas los ua tau ib tug coj ntawm peb Hmoob mas, nej xav na. Ces kuv muab Lis Ceeb cov lus tso rau nej mloog tag mam li tham ntxiv mus. Peb kuv mas kuv yeej ntsia li ntawd thiab os. Kuv yeej paub tias nws yeej tu siab me ntsis rau peb rau qhov peb thiaj li zoo nkaus peb thiaj tsis sib haum li cas tab sis mas tsis yeej na. Li lawm, peb twb tsis paub pab Hmoob Vwj no mas pab Hmoob Vwj phem tshaj plaws nrho hauv ntiaj teb no. Phem tshaj plaws pab tsev neeg. Nrog huab tais los tsis haum, nrog Paj Kaub los tsis haum, nrog Tub Suav los tsis haum, nrog Niag Hau los tsis haum, los nrog peb 18 xeem los tsis haum, mus nrog Nplog liab tam sim no los tsis haum Nplog liab thiab na Ntsuj na. Kav liam yoog kom dhau xwb ha. Cov txiv txwj lwm yog cov neeg no mas, tab sis me nyiag qhua. Ntsuj na, koj hais tias tij laug muaj koj na, koj qhuas peb los mas kuv koj nws cov xa peb nws tiav coj rau koj thiab kuv mus. Loj loj mas. Kuv kom nws nqa nyiaj tuaj, koj tsis nqa nyiaj tuaj, kuv twb tsis paub na cas koj tsis qhia kuv. Tam sim no cov hluas chim tshaj plaws, cov hluas thiaj ntshai koj, yog koj tuaj nqa cov nyiaj ntag, koj tsum nqa phav nyiaj tuaj xwb. Ok, tam sim no nej hnov Lis Ceeb cov lus, Lis Ceeb tau cem peb tsev neeg Hmoob Vwj thiab kuv tag lawm. Nej xav li cas? Lis Ceeb pom xeeb yog ib tug pab thav tuav 18 xeem Hmoob, yuav muab hais rau qhov loj loj ces tuav Hmoob tag nrho. Vim lub xab phas xeem no ces tus twg yog tus pab thav ces lub caij nyoog ntawd ces nws yeej yog tuav Hmoob. Nws pom xeeb yog ib tug pab thav 18 xeem, nws siv cov lus li no rau peb tsev neeg. Nej xav li cas? Dhau qhov ntawd, kuv hais rau nej, Lis Ceeb tau hais kiag rau Nom Vaj Vwj uas yog tus nres xeem Hmoob Vwj. Lis Ceeb hu xov tooj mus rau nws hais tias tom qab peb twv tau lub tsiab peb caug tag na, ces Lis Ceeb hais rau nws hais tias, Nom Vaj na, koj cia li tuaj nrog peb khiav tsiab peb caug. Tam sim no peb ntxias George thiab Lis Pov Yaj nkawd los pab peb yeej lub tsiab peb caug lawm ces peb muab nkawd ncaws tawm, peb tsis yuav nkawd, ces koj cia li tuaj peb ua tsiab peb caug mus xwb. Cov lus no yog cov Lis Ceeb hu xov tooj rau Nom Vaj. Nom Vaj kaw tau tej lus no tag tib si. Nom Vaj tsis tham rau kuv na, tiam sis Nom Vaj muab tham rau Doctor Lis Pov Yaj. Qhov no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, yog Lis Ceeb xav li cas es Lis Ceeb ho siv tej lub tswv yim zoo li no? Ib tug coj lawm, nej sim nrog xav saib. Yog nej no, nej yog ib tug zoo thawj coj, nej puas coj li Lis Ceeb coj no? Yog nej na, peb Hmoob ib txwm tias muab twm laij liaj tas ces muab twm tua noj. Tej tswv yim no kuv xav tias ntshe cov hluas tom qab no yuav tsis ua, tiam sis tej tswv yim no yeej tseem nyob rawv ntawm qee tus neeg lub siab lub ntsws. Vim li no, tam sim no kuv muab los xav, kuv xav tias yog vim li cas Lis Ceeb lawv thiaj tsis kam txais Doctor Lis Pov Yaj wb cov npua thiab txais wb mus nrog tswj lub tsiab peb caug kom muaj kev ncaj ncees. Kuv hais rau lawv tias qhov tawm tsam no twb yog tawm tsam hais tias sawv daws yeej tawm tsam hais tias Hmoob International New Year no tsis ncaj ncees, ua tau nyiaj npaum li cas los lawv tsis ua ib yam dab tsi tshwm sim rau Hmoob. Es hnub no peb los tawm tsam no yog peb twb yuav xav los ua kom tshwm sim no tawg paj txi txiv rau Hmoob peb thiaj ua. Yog peb tseem los ua taug lawv tus lw xwb ces tsis cam pes ua. Es sawv daws yeej hais tias yuav ua zoo, thaum no thiaj sib pab. Tab sis hnub no tau lub tsiab peb caug los li no na, lawv muab peb cov no ncaws tawm kom tag nrho es kom lawv khoo tag nrho. Vim hais tias Mitch thiab nim no ntawd cov nyob rau Hmoob culture na, cov npuaj original thaum xub thawj na, control los ntawm Lis Ceeb, Txiaj Lwm thiab Nplaj Qhua lawv peb tug ntawd xwb. Ces lawv muaj lub hom phiaj hais tias chim no lawv control tag nrho lawm ces peb cov no tsis muaj feem li ces lawv yuav ua cas los tau. Yog lawv noj nyiaj los tsis muaj twg hais, hais tsis tau lawv na, lawv lub tswv yim na lawv thiaj tsis yuav peb na. Ib tug neeg kuv hais rau nej sawv daws, yog koj muaj lub siab dawb huv hais tias zaum no koj los ua, koj yuav ua kom muaj kev ncaj ncees rau Hmoob, ua kom muaj no tawg paj txi txiv rau Hmoob ntag, nyiaj txiag pes tsawg kom Hmoob paub ntag. Koj xyeej tsawg xwb na, koj yeej tsis xyeej ntau na, cov neeg yuav tuaj nrog koj ua tsiab peb caug thiab cov neeg yuav tuaj ua npoj rau hauv. Luag xa tuaj lawm koj twb tsis txaus ne, koj yuav tsum txais na. Tiam sis koj yeej tsis yuav luag ib tug li, koj yuav koj tus nyuag kwv tus nyuag tij tus nyuag ntawm koj xub ntiag, koj ntseeg tau hais tias tam sim no ces koj tuav ntawm tes ntxo ntawm ncauj lawm ces twg koj tsis hais ces tsis muaj twg hais tau no na. Tiam sis Mitch thiab lawv khab nab Hmoob Culture ntawd lawv tsis ruam ne. Thaum lawv tsis muaj dab tsi ces lawv tias no nej na, yog nuj nqis tuaj dab tsi tuaj nej na. Tiam sis thaum hais tias nyiaj txog lawv tes na, kod mais lawv tuav na, lawv tus muaj xiv lawm na. Es koj xav tias, Lis Ceeb lawv xav tias thaum ntawd ces lawv hais tias kom muab pes tsawg lawv ces muab xwb no. Tsis muaj thaj, kuv hais rau nej. Vim li no, vim li no, txog thaum kawg nyiaj txiag tau pes tsawg, twb tsis muaj leej twg paub tias tau pes tsawg, siv tas pes tsawg. Lawv hais li cas ces koj cia li ntseeg li ntawd xwb. Tiam sis yog nej xav paub qhov tseeb, kuv hais rau nej, nej noog seb Hmoob International nws yeej puas kam qhia nej tus number tseeb xwb mas. Tiam sis yog lawv tsis qhia nej ces nej tuaj muab cov rooj cov tog uas tam sim no nyob rau saum Hmoob Culture saum Suav tias muaj pes tsawg pua lub, ib lub no yog pes tsawg, npaum ntawd lub no raug pes tsawg. Ho cov nqi no tib neeg nkag nyob nram Fas Nkaus xya hnub ntawd, ib tug 5 dollar, ib xya hnub no pes tsawg pua phav tus nkag. Qhov no Fairgrounds lawv muaj records. Ces nej muab cov rooj cov tog no coj los luam nrog cov nyiaj nkag qhov rooj, los mus nrog rau cov building uas lawv muab xauj rau tib neeg tuaj ua ngas, ua party, los mus rau cov sponsor sab nraud uas lawv sponsor. Kuv hais rau nej tias yog cov nyiaj no tseem tsis txog 1 lab, nej tuaj txiav kuv caj dab. 1 lab mas yog qhov kuv hais tias tsawg kawg nkaus ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Daim contract nram Fairgrounds xyoo no, xyoo tas no yog 350 phav. 350 phav. Kuv muab 600 txhiab rau lawv, 250 txhiab additional rau lawv, ua 600 txhiab total expense. Lawv tsis seem kiag twb yog 500 txhiab rau 600 txhiab. Es tam sim no lawv muaj pes tsawg mas, thiab kuv tsis paub tias lawv lais ngas rau nej lawv tau pes tsawg. Yav thaum ub Hmoob International ua no lawv nyuam qhuav sau ib tug tib neeg nkag yog 4 dollar. Tam sim no lawv qhab nab tshiab no los ua lawv sau ib tug neeg 5 dollar. Thaum ub ib lub parking yog 4 dollar los yog 5 dollar. Xyoo tas no lawv sau ib lub parking 10 dollar. Nej sim xav, tsis tas li ntawd, kuv hais rau nej, Pab Thas Lis Ceeb puas muaj hom phiaj hais tias yog hlub nej Hmoob mas, hais yog ua rau nej mas? Pab Thas Lis Ceeb puas muaj lub siab dawb siab zoo hais tias yuav pom txog cov tub lag tub luam txom nyem, es muaj ib co lawv tuaj mus khwv khwv xya hnub twb tsis tau lawv qhov peev, ho muaj ib txhia mas kuj tau muaj kam lais. Thaum peb Hmoob Culture no, peb los ua lub, peb Hmoob Council 12 xeem uas Lis Ceeb no na, los ua los ua tsiab peb caug cover park rau qhov txhia qhov chaw compete nrog Hmoob International New Year ntawd na. Es peb muaj ib co tub laj tub luam txhawb peb, vim lawv mob siab rau Hmoob, lawv txhawb peb. Es Lis Ceeb lawv tau cog lus rau cov tub laj tub luam no hais tias kom lawv yeej meem pab Kaus Yim Xeem. Yog hnub twg Kaus Yim Xeem ho tsis tau lub fairground los ua tsiab peb caug los xij, tiam sis yog tau lub fairground los ua tsiab peb caug, Kaus Yim Xeem no yuav muab first choice rau pab tub laj tub luam uas ib txwm txhawb lawv, nrog lawv ua ntej. Tsis tas li ntawd, tej chaw muag khoom los yuav txo nqi thuaj pais pub rau sawv daws. Tsis txhob muab sawv daws sau kom nim no sawv daws poob peev. Qhov no yog Kaus Yim Xeem cov lus uas lawv cog tseg rau cov nim no phoj qhab xau khais uas ib txwm pab Kaus Yim Xeem. Cov lus no yog tsis muaj nej noog lawv cov tub lag tub luam uas nrog Kaus Yim Xeem na. Kuv tsuas hais li lawv hais rau kuv. Hnub tau daim contract kiag lawm, peb mus paj xoo tom Lis Ceeb tsev. Kuv nco zoo zoo Nplaj Qhua yog tus los tham txog qhov no. Kuv support Nplaj Qhua thaum ntawd xij yog tus coj tuaj propose hais tias lawv nce nqi qhov rooj ntawm 4 dos mus rau 5 dos. Ces kuv thiaj li los tawm tsam, kuv thiaj los hais rau xij tias Hmoob International no nce 4 dos xwb, peb twb tias kim. Es peb no, peb twb tias peb los ua rau Hmoob, peb hlub Hmoob na. Es peb twb, thaum peb mus ua kheej rau lawv, peb twb tias Hmoob culture, no yog ib Hmoob culture xwb, yuav tsum tsis txhob sau nyiaj no. Tiam sis hnub no peb los ua, peb tau kiag peb ho los nce ntawm 4 dos mus rau 5 dos, peb tseem ua kim tshaj Hmoob International New Year no, Hmoob yuav xav li cas rau peb? Kuv hais na. Mas kuv xav kom yog sawv daws kam mas peb muab txo ntawm 4 dos, twb tsis yog yuav 4 dos, peb muab txo ntawm 4 dos los rau 3 dos xwb. Kom Hmoob pom tias, o, tos lawv ua npaum no los lawv yeej muaj qhov hlub pej xeem tiag, lawv thiaj xub npaum no. Qhov no yog qhov peb tau ntsej tau muag tau koob tau npe. Ces Nplaj Qhua los hais txog qhov nim no yuav tsum muab first priority rau cov tub lag tub luam ib txwm txhawb Kaus Yim Xeem. Lis Ceeb hais li cas? Lis Ceeb hais kiag rau Nplaj Qhua tias tej koj tsis xoom cai li os na. Thaum ntawd tej koj yog kas moos xwb na, thaum ntawd ces yus hais li koj na, tab sis yog yus tuav ntawm tes ces yus yuav hais cas yus hais xwb na, nws xoom cai nws yuav tsum xwb tsis khe. Ib tug thawj coj lawm, ntshe nej ua tau xwb, yog kuv tus George no kuv ua tsis tau tej ntawd na. Kuv xav tias kuv lub meej mom, kuv lo lus tej tseem ceeb dua. Kuv sau lawv npaum ntawd los tsis yog sau rau kuv noj. Tej no tsis yog, kuv ho tsis thwm tias no yog business, kuv thwm tias qhov no ib qho culture tiag tiag. Tiam sis vim lub chaw tsis yog tau dawb thiab, ces thiaj yuav tsum tau sau nyiaj sau txiaj kom them tau tej nuj tej nqi. Thiab tsis tas li ntawd, cov nyiaj seem pes tsawg yuav tsum coj mus ua kom tawg paj txi txiv rau yus haiv Hmoob li uas kuv tham pas tas. Qhov no yog kuv lub zeem muag, kuv ntshaw kom Hmoob muaj. Kuv tsis paub tias nej cov kheev coj nej lub zeem muag Yog dab tsi thiab nej puas muaj ib lub zeem muag hais tias yog nej ua tau no, nej xav hlub nej haiv Hmoob li cas? Tsis cas pes koj yuav yog ib tug thawj coj tuav Hmoob kom tag nrho, koj mam muaj ib lub zeem muag loj loj rau Hmoob. Yog koj xav los ua ib tug thawj ntawm ib lub koom haum, at least koj yuav tsum muaj ib nyuag qho zeem muag me me hais tias yog koj tau los ua ib tug thawj coj no ntawm ib lub koom haum no, koj lub hom phiaj yog dab tsi, koj yuav ua dab tsi thiaj benefit rau koj lub community los yog koj pab pawg Hmoob ntawm koj cheeb tsam los yog koj lub zej lub zog. Ho yog koj ua ib tug thawj coj es koj muaj lub zeem muag hais tias koj yuav ua cas koj thiaj ua liaj tau rau saum Hmoob nraub qaum los yog koj ua cas koj thiaj kaus tau Hmoob, kuv xav tias koj mus nrhiav ua lag ua luam yuav yog qhov zoo dua. Yog vim li cas nej thiaj pom hnub ib kuv tuaj tawm tsam? Kuv tuaj tawm tsam vim kuv pom hais tias Hmoob yeej tsis muaj kev ncaj ncees. Ob pab tuaj sib tawm tsam ntawd, kuv yeej tsis tau qhuas tias ib pab zoo ib pab phem na. Ob pab ntawd ces corruption tib yam nkaus xwb. Yog li ceeb lawv yog Hmoob culture no ua tsiab peb caug tas tau nyiaj, at least lawv muab me ntsis pub rau Li Ceeb thiab Txiaj Lwm thiab Nplaj Qhua lawv ces nej xav pom kom lawv tuaj qw ntawd nej twb tsis pom. Qhov lawv tuaj qw ntawd ces yog vim yog lawv tsis tau nyiaj xwb mas. Thaum lawv tsis tau nyiaj lawm ces lawv tsum tawm tsam li uas nej pom ntawd xwb. Es kuv thiaj li hais rau pab uas tuaj qw qw hais tias hnub no na, yog nej yog cov npuaj nyob hauv Hmoob culture, nej tias lawv tsis ncaj ncees lawm, nej tawm tsam vim lawv noj nyiaj noj txiaj, nej tawm tsam kom muaj kev ncaj ncees. Nej tawm tsam mas nej tawm tsam nej, nej hais pej xeem Huab Hwm tuaj nrog nej tawm tsam, es nej muab proof rau lawv, lawv nrog nej. Nej yuav tsum tsis txhob involve los yog kiauj txog Hmoob 18 xeem xws li Li Ceeb thiab nim no Nplaj Qhua thiab Txiaj Lwm lawv na. Ces Hmoob support nej txawm tsis yog 100 percent los kuv xav tias 60 percent. Tiam sis nej tuaj tawm tsam ntawd tsis ncaj ncees tab sis nej coj lawv peb tug uas corruption ntawd na, es tsis tau nyiaj thiaj nrog nej tuaj ua nej tus nai tuaj mus tawm tsam na. Tej ntawd yog nws tsis tau nyiaj nws thiaj ua xwb ne. Yog nws tau nyiaj ces nws twb tsis ua, nws tseem yuav nrog Hmoob culture tawm tsam nej na. Yog lawv lub siab dawb siab zoo lawv yeej ua rau Hmoob tiag tiag ces lawv tsis ncaws peb cov no tawm na. Twb tsis txog nej tuaj ua npuaj hauv na. Vim yog lawv twb muaj lub tswv yim los yog noj kheej lawm na. Lawv pom tias yog peb cov no mus rau hauv ces lawv noj tsis tau nyiaj na. Vim peb muaj lub zeem muag peb xav ua rau Hmoob, peb ua yuav no lub koob lub npe, peb tsis ua yuav nyiaj na. Ces yog li no thaum peb ua li no lawm ces lawv tsum kov tsis tau nyiaj, yog lawv noj ces yuav hais li nej hais tam sim no ne. Ces thaum tsis tau nyiaj ces lawv tsum ncaws peb tawm ua ntej kom lawv, peb txhob muaj feem. Es yog li no hnub no nej mus ua tawm tsam no nej tsam rub lawv tuaj. Nej tawm tsam muab kuv hais kiag tias yog nej tawm tsam Hmoob culture tawm plaws yog, es nej tau kiag lub tsiab peb caug es Li Ceeb thiab Txiaj Lwm thiab Nplaj Qhua lawv los take over kiag. Hnub no lawv noj nyiaj tib yam. Ces thaum no yog nej ncaj ncees ces nej tawm tsam lawv ces teeb meem tsis xaus na. Ho yog nej cia li cia rau lawv noj thiab nej nrog lawv noj, ces nej yeej tsis txawv Hmoob culture tib yam nkaus. Nej puas paub li ntawd? Kuv cov lus kuv hais los xaus li no. Yog hais tias nej leej twg muaj question dab tsi, nej hu rau kuv tau. Nej tsis to taub qhov twg, nej noog kuv tau. Kuv tus xov tooj yog 559 940 4129, 559 940 4129. Ua tsaug ntau, peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaus. Ntawm no kuv yog George Vwj.